Tus npawg ntawd pab txuam me ntsis nroj no sis saib saib nws txuam li cas. Koj txuam txuam Koj tuaj dab tsi ne yawm? Tuaj saib koj txuam nkoj no ces yog niag laus es txuam tsis tau, thov koj pab txuam no, tuaj saib koj txuam tag li cas no no. Kuv txuam txuam ib hnub tag no kuv twb tsis taus li. Koj mus thov mus txuam qhov twg ne? Yog ho txuam txuam tsis tau lawm hab no los sis no, niag twb yuav tsaus ntuj hab ces lam txuam txuam qhov nyuag no es. Thaj chaw, tag kis mas pab koj txuam. Ua li mas. Tag dej, tag dej tag tshuaj lawm. Tag, kuv tib leeg kuv txuam txuam niag yawm ne. Tuaj ntiav kuv no tag. Niag twb tsaus ntuj hab ces kav tsij. Tsis txuam lawm. Miv, kuv txuam nroj koj tseem tuaj saib kuv hab. Mag txuam dej. Koj yog leej twg tus ntxhais? Yog haus ib pas dej tso. Mus tsuag tsuag nroj ib hnub tag no es, kuv twb nqhis nqhis dej los kuv niag laus laj laj tuaj kuv twb tsis nqa dej tuaj koj haus nram teb li thiab. Mob mob plab, haus ib pas dej tso. Dej tshauv los dej txiag na? Dej tshauv as. Dej tshauv xwb. Haus ib pas. Kuv mam li laub kuv haus mas. Haus ib pas. Ces txais koj tes thiab. Ces zaum mog. Zaum no ib nyuag ntsis es, sob ntsis es, ua mov noj tej mam li mus tsev os. Tus hluas, ces kuv hais li no koj thiab, hnub no koj twb pab txuam ib hnub lawm thiab tab no kuv niag txhav tes txhav taw es niag mus txuam tsis tau ces no thov koj thiab, tag kis koj siab ntev rov qab tuaj pab txuam ib hnub thiab no. Siab ntev rov qab tuaj pab txuam ib hnub thiab tias yuav koom ua li cas no los sis no kuv mam li ho nrhiav me ntsis nqe koom rau koj. Koj txuam tshuaj koj mas hais hais ntshe yuav ntau. Txawm ua li los sis tsuav yog koj pab txuam kuv cov nroj tag es yuav ua cas los kuv twb tsum pab koj thiab mas. Coj koj mus saib teb. Saib kua ib tsig xwb mas tuaj txuam ntag. Tsuav yog pom kev ua ces koj kwv tuaj ua mas. Thaj pem no los thaj twg? No, ib thaj pem no ntshe tsuas yog tau ib nyuag tav su tej xwb ces koj txuam thaj pem no tag, yog ua ho tag tshuaj lawm lauj no ces tseg, ho yog tias ho tshuav tshuaj lauj no ces ho mus txuam thaj nram uas lawv qab vag nrad no. Koj ho txuam txuam tsaus ntuj no los no nws muaj nws qhov uas tias ib tog hnub los nws muaj nws nqe, ho ib hnub los nws muaj nws nqe ua li xwb mas. Ces qhia koj tas ua li no ces wb rov qab mus hauv tsev rov mus so. Rov qab mus hauv tsev rov mus so es. Niag txom txom nyem tsis muaj dab tsi li hab es. No ib los ces yog tshuav tib tug niag dab av no xwb, yog koj lam noj niag dab av ces lam muab niag dab av tua wb ua hmo. Mus pem koj haus yeeb tso. Tus txuas tas thiab. Tus hluas yeeb tsis muaj. Muaj thiab mas. Haus kab yeeb mas. Qis yeeb ntuaj no li. No. Kwv hauv mas.